C'est l'été. Ça y est, ça y est. Là, on ne peut plus nier, c'est l'été. Il y a des moucherons, il y a des temps. Les camping-cars ont remplacé les C15 sur les routes sinueuses où tu ne peux pas doubler. Il faut faire la queue à la boulangerie. Bref, c'est l'été. L'été qui nous fait rouméguer. L'été qu'on déteste. L'été qui râle les ariégeois. Fou ! Et c'est vrai partout. Enfin, non. C'est vrai partout, sauf à Foix et à Sorat. À Foix. À Foix, il faut comprendre, à Foix. Il y a un peu plus de 3 semaines, on a appris aux Fuxéens qu'il y avait une sorte de tricot machin bidule dans leur flotte et que, ça a été le drame, on ne pouvait plus boire d'eau. Vous avez compris ? On ne pouvait plus boire d'eau. Et les Fuxéens, avec le courage que fait le grand peuple, les Fuxéens se sont mis à boire du vin. Avec l'héroïsme qui fait les grandes nations, la cité comtale n'a plus mis d'eau dans son ricard. Foix déshydratée, foix assoiffée, mais foix ivre. Bon, ça c'est foix. Si tu veux, vu le régime, l'été, ils s'en foutent, ça leur pose plus de problèmes. À Sorat, c'est différent. À Sorat, j'en sais quelque chose, j'y vis. L'été, c'est le moment du festival de contes. Je te jure, c'est un patelin où on fait un festival de la menterie, de la galéjade, de ce qui nous réunit, quoi, voilà. Hein. Tous les étés, on vibre pour ça, on fait pour ça. Je me demande même s'il n'y aurait pas une sorte de jumelage à faire entre Foix et Sorat au moment de l'été. Parce qu'indiscutablement, on a un peu tendance ça donne soif, tu vois, de dire des bêtises. Voilà, alors on est un peu comme à Foix, quoi. Alors vous, au reste de l'Ariège, je vous encourage, par solidarité, avec Foix et avec Sorat, à ne plus consommer d'eau. Buvez du vin, buvez le Ricard sans eau, et vous nous rejoindrez dans ce grand combat pour la santé publique. Allez, santé, intelligence et vive l'ivresse !